What will you say? Merry Christmas. Open your gift na. Ikaw na mag-open. Ayos mo yung hat mo. Baligtad pa. Yung hat niya pa baligtad. Ipint yan. Pindutin mo. Anong battery? Ayaw na, sayang. Ano yan? Labas mo. Ano? Yung red. Ilabas mo yung red. Tagal mo na lahat. Oh, okay na yan. Okay na yan. May red dyan eh. May red nakalagay. Ito daw. Yan. O, pakita mo dito kay mami. Halika na dito. Yung ibang gift, open mo. O, ibang pang-gift. Wag yan. Ayan. Balik mo na dito. O, eto naman. Open mo. Ito, pwede mo na sirain. Dali, sira mo na yung gift. Okay, punit mo. Kaya mo yan. Kahit saan. Yan, punit. Ayan na, punit. Ay, talaga. Punit. Kumain sa labas. Dala mo talaga. Pinok ng mga tubig ka. Wow! Ay, open na. O, sige, open. Kasama mo. Ito. Wow, ganda. Thank you, Papa Tisha. Ano, baby? Yung iba. Yung iba pa. Iba naman Ibang pa. gift naman, ibang Mamaya, gagawin natin yan. Ibang gift. Yung ibang gift. Ito pa. Ayun o, may iba pang gift. Itong malaki, open mo yung malaki. Ito na lang muna maliit. Open mo. Dali, sira mo na. Gaya nito, sinira mo, di ba? Sira mo na. Ay, lubita. Lalo ka mapawag dyan, babe. Ito naman, open mo to. Baka matusukan ng ano. Daddy, Stapler. open. Pusog na doon. Doon ka na. Yung iba naman, open mo. Ayun, open mo. Oh, wala pang battery yan, kakabitan natin. Open na to. Ako mag-open nito. Ito, open mo to. Maya, yan, Maya. Now na. Yan. Oh, iba naman, open na may ibang gift. Open na. Ay, open na yun. Open Lola. Ang binigay ni Lola. Open na ang binigay ni Ito Lola. lang, yun lang. Hmm. Open na yung binigay ng Oh, Lola. bukas niya, pag maliligo ka, babalik mo na. Ito din bukas, lagyan natin battery. Lang. Oh, open na. Open na yung binigay ng Lola. Ito daw, open mo. Oh. Lagyan mo dito. Open. Tira mo ulit. Nano. Kaya, Kaya mo yan, dito ka mag-start. Ito, open mo. Pina. Yan, sira mo. Sige, sira mo. Daddy, pulit. Opo, punit mo. Ayo. It's okay to. Naula ito. Meron. Yun. Oh. Oh, siya, napunit niya na.
ikaw. Eh, laki mo na ang punit. Dito mo lagay lahat. Liligpit niya yung punit eh. Tinulungan kasi natin anak natin wag magkalat eh. Makwat? Mainhin? Daddy, live pa, titi. Opo, open mo muna yung iba mong gift. Ito? Opo. Wow, damit. Wow, Oh, damit. Open mo. Todi, damit ito. Damit ito. Wow. wow, ang ganito. Prosin. Tutu, suot. Wow. Ano sabihin mo? Thank you. Merry Christmas. Mas, Merry Mami. Christmas. Christmas. Happy birthday, Papa Jesus. Wow, sabi mo. Wow. Ito lagay mo yan. Oh, Oh, yan. iba pa. Sa to isang tagal eh. Bigat yan. Yeah. Oh, ito na. Open na, open na. Para wala. Kaya. Kaya yan. Sige, go. Kaya. Pumitan mo. Ibang video mo kayo. Wait lang. Wala man dito. Mayon. Wala man daw, wala laman Walang daw. laman. Wow. Toy, sabi niyo mo, toy. Wala ito. Uy, may. Ito kanta. Kanta. Like Oh, din. my. Atiti. Battery. Hindi yan nilalagyan ng battery. Ito lagay din battery. Daddy, open. Wow, dami naman toys. Loko ka talaga. Oh, salita, kanta na ikaw. Ano ito, Bill? Hello, hello. Hello. Dito ulit. Wow! Ganda. Kanta na, sing. Meron. Galing na meron. Isa Meron. Pa, Titi. Oo, meron battery. Bili Dali, ko. kanta na. Lelet mo. Kanta. Lelet mo. Litika, litika. Wow, ang galing. Sige pa. Twinkle, twinkle. Oh, katunog pala. Tawag. Ba, tawag. Wow, wow. Salita pala biya. Ang galing na. Oh, what will you say? What will you say sa gift? What will you say? Thank you. Kay mommy and daddy yan. Thank you, thank you. Oh, kay Lola, say thank you to Thank Lola. you. Wow. Okay. Kay Tito, Tito. Kay pa, Titi. Say thank Wala, you to bukas Tito. bibili tayo battery. And Thank you Ninang. kay Tito Pan. Tito Man. And Tita Ninang. Chi. Ninang Chi. Thank you, Ninang Chi. Thank you.